Baby. Bafana, ngicela ungiphathele amanzi la. Yes, sir. Oxycontin? That's your fashion, but you call me Sam. We keep it simple around here. You're the one who found my grandparents. All polite. Just nice. I'm sorry for your loss. Hayi, no, right, all right. Kahle, kahle. Sangome, sangome, sangome. Eish, eish, Yazi, cela, yazi, cela, yazi, cela. yazi. Cela uhlanganise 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 impela ngamandla wonke. Ngicela sithando, ngicela sithando, sithando, sithando. Your grandparents were a fixture in these islands for 65 years. Right, yes. This is only my second time out here. First time when I was 9. Ukuthi nje bendele lapha yabona. So, yazi na umuntu maqeda ukulala vele. Kuba ngani ubukeka kabi. Is it nice there? Sengizomnikeza isiphiso. Esana manje. Last night, Ah, I came out, vele there was incwadi food out there. kabhuti wami I shut the flashlight on, we turned off the lights and drove away. Indaba zamalobolo. Was it a male? I couldn't tell. Bathini manje bazali? Probably nice fishing. Did you call out? Bazali bakhipha sokulesikhathi We did a few drunk boaters around here. Ngizaza ngohla, ngizaza ngohla, ngizaza ngohla. Sithando sami. Ngizokulobola. Nawe uyabona nje ukuthi into ehlukana. Cela ubatshele abazali bami ukuthi into ehlukana. Kuningi ukungitshela ngivamisa ukuthi into azikahlangani azikahlangani sihlangana nento zakhona 15 years yonke le sahlanganisisa. Hayi, sithando sami. Hayi. Eish. Mina vele ayinamali sithando sami, sezamhlanganisa. Uhlangangela mali kuphela isikhathi sonke sahlanganisa 15 years yonke. Ngisahlanganisa sithando sami. Sahlanganisa. Kanti lonke lifuna ukuvelelwa nje kuphela kanti ukutheni ngani? Sonke lobani. Into ezoyithini?